digital connection is good, but real connection is even better. So we needed this kind of time to spend together to see how all these different elements can find their own space and time in order to really connect. So it started with while I was working on my album, and I had a list of possible collaborations from VR Europe, and then when I saw Stratis' work, I thought I was thinking it could be interesting to work on a project with him. Donc ils se connaissaient avant avec Stratis et ils avaient déjà commencé à travailler là-dessus, et donc j'ai rejoint le projet pour chanter, mais surtout écrire des textes autour de ce que propose Stratis en images. Je suis arrivé, je pense, en milieu de production, dans la mesure où Stratis et Mehmet avaient déjà fait un travail assez conséquent sur ce qu'ils voulaient faire en termes de spectacle. L'idée, c'était que j'intervienne pour faire la création vidéo, surtout à la scénographie et la partie comment la vidéo, ce que Stratis a filmé en Grèce et ailleurs, comment elle est intégrée sur scène, comment elle coexiste avec de la lumière, la présence scénique de Manar et Mehmet, et comment on passe d'un objet vidéo à un spectacle qui a un début et une fin. Yeah, we are documenting the migratory birds as if they are falling angels, that they know, they feel the vibrations and the trauma of the earth, and they want to transmit it to people. The music of Mehmet, that I think it's really capturing this kind of concept of immigration, spiritual awakening, of getting a signal from the non-human world, and also the concept of Gaia as an entity, as a mother that is in a big pain. Cette métaphore aussi qu'il y a derrière l'immigration des oiseaux que je trouve hyper intéressante, parce que je la compare souvent à l'immigration tout court des personnes. Donc juste le fait de se dire que les oiseaux nous envoient des signaux depuis un bon moment, et qu'on ne les écoute pas parce qu'on ne prend pas forcément soin de cette terre aujourd'hui, et que c'est important en tout cas ce qu'on essaye, c'est juste de reconnecter ça. Des photos d'oiseaux, dont des fois des oiseaux morts, des oiseaux qui te toisent, et puis ou même des oiseaux blessés qui te regardent et qui sont ouh. Moi j'ai jamais vu ça, il y a très peu de personnes. Sinon en termes d'installation, de création vidéo pour des shows, on est quand même sur des trucs un peu plus futuristes, mais voilà, ce truc un peu entre le reportage et entre la matière graphique, c'est pas moralisateur, c'est pas trop niais, c'est pas trop naïf, j'espère. Mais du coup à partir de là, ça marchait bien. It was a kind of a myth I heard. I'm not sure if it was something real or not, or if it's something shamanistic, that birds had kept on speaking this ancient language from years ago. So we tried to keep this kind of organic. We were thinking about cave drawings and imagining this, how it could look and sound. Je pense qu'ils nous préviennent, qu'ils nous disent de faire attention à la Terre depuis un petit moment, mais qu'on ferme les yeux parce que ça ne nous arrange pas du tout dans nos modes de consommation au quotidien et qu'on fait semblant de ne pas les entendre. We have to listen very carefully what the birds have to say. Mostly there is not a specific answer, but the Westerns and the humans, they always want specific answers. Maybe that's the problem. Maybe we have to stay with the questions and with our doubts, and we just to seek for connection. I mean, it's a magical thing to watch a bird from a close distance. C'était super important pour moi en tout cas que l'arabe, du coup la langue que j'utilise habituellement, soit présente dans cette proposition-là. Yeah, Stratis is from Greece, I'm from Swiss, Turkish, Manar is from Morocco. It's a mix of all these cultures and all these backgrounds.
that's also significant for Europe. Je pense que j'ai peur du futur, oui. Vu tout ce qui se passe en ce moment, oui, certainement. It's a pessimistic view that I have for the future. So I don't have any tangible evidence that the humanity will change its course, that this very aggressive capitalistic system that we're living, it's gonna change its own orientation. But on the other hand, I know that after the pandemic and after the COVID, the awakening, the realization of the people that they want to live a different life, they want to inhabit a different planet. I really hope that this claim for a different way of living, it become bigger and bigger and bigger and stronger and stronger and stronger in order most of the people to get inside of the healing process that our traumatized planet need. Soda